Zoo siab heev na, hnub no kuv liag muas coj nej mus saib kuv tus qhua nws siv kuv tus tshuaj yawm heev ntawm no, nws zoo thiab pab tau muaj txiaj ntsig npaum li cas, zoo siab npaum li cas rau kuv cov niam tsev txiv tsev txhua leej txhua tus saum huab cua na. Kuv coj nej nrog kuv mus na, mus saib nws tham li cas qhia nej, nej thiaj paub hais tias nws zoo zoo npaum li cas no na, es kuv thiaj li siv tau kuv ok ua luaj no no na. Zoo siab tshaj plaws caw tau nej mus saib tau. Kuv hnov tias cov nyab ntawd yuav tau ib tug tshuaj yawm heev zoo zoo li no, kuv tuaj nrog cov nyab ntawd haus ib qho tshuaj ces kuv txuj sa hab kuv tig mob tig nkees hab kuv tig mob ntau tiag, kuv sab sab li kuv tuaj nrog cov nyab ntawd haus ib tug tshuaj yawm heev no coj haus seb coj mus yog zoo ces kuv txawm yuav nrog cov nyab ntawd yuav coj lug haus na. Mej suav dlawg tuaj nrog peb haus, tuaj nrog peb haus kho mob zoo zoo ua luaj nuav, tuaj nrog peb haus, peb nyiam haus los yog li mej puas pum hab mej puas paub tias peb tug tshuaj no zoo tshaj plaws li os. Nyob zoo cov phooj ywg, kuv ces yog ib tug uas muaj mob plab kem na. Thaum kuv yug kuv tus me nyuam tub hlob ces kuv twb mob lawm os, kuv twb mob, tam no kuv twb mob tau kaum peb xyoo, xyoo no ces twb yog xyoo kaum thib plaub lawm na. Tiam sis mas tam sim no kuv hnov kuv cov niam tsev tham tham tus tshuaj yawm heev ntawm no, ces kuv mus yuav coj los haus ces pab tau kuv lub ncauj plab zoo kawg nkaus li na. Tsis tas li ntawd thaum kuv lub ncauj plab zoo lawm ces kuv mob tsev tub qhuav na, kuv mob tsev tub qhuav ces ua rau kuv tus txiv tsis nyiam kuv na, kuv tus txiv hais tias, li cas koj txawv lawm koj tsis xis li thaum ub lawm no ces kuv hais tias, kuv twb muaj mob lawm os, es koj twb tsis pab kho kuv ne, no ces yuav mus nrhiav tus tshuaj twg kho no ces kuv hais tias, koj es tsis pab kuv ces kuv tsis nrog koj pw no ces luag luag kuv na, ces nws tias, ces koj yuav muab tus tshuaj twg li zoo no no ces kuv tias, koj muab nyiaj rau kuv mus yuav lawv tus tshuaj yawm heev coj los haus ces yuav pab tau kuv xwb no ces kuv tus niam tsev, kuv tus txiv tsev thiaj muab rau kuv tus niam tsev no coj mus yuav tiag na yom. Ces pab tau zoo tshaj plaws li os, ua kuv lub tsev tub rov qab muaj dej tuaj yug kuv lawm, kuv lub ntsej muag rov qab tshiab taus li no na, es kuv thiaj muaj suab luag li no. Peb cov viv ncaus, yog hais tias leej twg tsis tau los siv no ces kav tsij yuav los siv na. Ces thib ob ces li no, qhov thib peb na, qhov thib peb ces kuv ib yam kuv lub qhuav ntawd na, kuv yug kuv tus me ab tag ces kuv muab kuv lub qhov quav hlauv na yom, kuv lub qhov quav hlauv ib qho tuaj na, ces kuv haus ces pab tau kuv peb qho teeb meem xws li no na. Sawv daws los nrog kuv haus tshuaj, kuv haus mas zoo rau kuv kawg nkaus li os, leej twg xav tau ces hu tuaj rau peb na, tuaj nrog peb haus ua ke os. Haus, haus qab qab li os. Haus qab tshaj plaws na. Kuv haus tag ib taub me xwb mas kuv zoo siab tiag tiag li os. Hais tias zaum no pab tau kuv zoo tshaj plaws na, los peb haus ua ke na. Mas yog ntawd tus neeg tuaj yuav khoom hauv peb lub tuam txhab tsev xis hauv no no ces nej yuav tau cov qhab niam xuam lub xws li cov xim qhab raj khas xas mas xis thiab tau cov qhab niam EPV mus rau SVRV ntawm no. Tsis tas ntawd nej tseem tau cov nyiaj khwm 30 percent, 50 percent thiab nyiaj 10 percent thiab nyiaj pas kas xus kas phaj thiab tej no yog los hauv lub tuam txhab no los no. Yog li peb los mus saib hais tias txiaj ntsim ntawm txoj kev tau nyiaj hnub, ua li cas peb thiaj li yuav tau nyiaj, ces peb ho hais txog qhov tias nyiaj hnub no na. Peb saib, tsis tau txhais hais tias koj los piv ib kuas nyob rau hauv no es koj txawm yuav tau nyiaj txhua txhua hnub, koj txawm tsis ua dab tsi lawm no los koj cia li tau nyiaj hnub tuaj, tsis yog. Koj yuav tsum tau ua hauj lwm koj thiaj li tau nyiaj hnub os. Nyiaj hnub hauv no nws ho tuaj li cas rau li cas? Koj piv ib kuas lossis koj los yuav xim qhab li puag ta kuv hais rau nej, koj los yuav, koj los tham mam npe sau npe 450 vaj tag, koj yuav xim qhab dab tsi kav chawj kom tau ib kuas no yog 3815 qha nas li puag ta kuv hais lawm ces koj yog tus tau lub kaus mom daj daj tau saum na, ntawd yog koj. Ces thaum koj cov qha nas no puv 3825 qha nas li kuv hais tas los ntawd lawm no ces koj mam yaum tus liab liab no nws los yuav 3825 qha nas ib yam nkaus li koj thiab. Tus xiav xiav no nws kuj los yuav 3825 qhab niam ib yam nkaus li koj thiab no ces txhais tau tias nkawd ib leeg yuav ib kaus ib yam nkaus li koj no na. Ces koj sab xis nws kuj tuaj ib kaus, sab laug tuaj ib kaus li no. Ces lub tuam txhab no nws kuj pom tau tias koj muaj ib kaus sab xis ib kaus sab laug lawm no ces nws ho them nyiaj rau koj yog 1000 npaj no. Thaum tus liab liab no pom tau hais tias koj coj tau nkawd los koj tau nyiaj tiag ces nws kuj mob siab kub siab thiab nws kuj mus coj tau ib tug los pib ib kaus sab xis ib tug los pib ib kaus sab laug rau nws dai na nws qab nws kuj tau 1000 npaj thiab. Tus xiav xiav ntawm no no los nws pom tias tus sab tod nws kuj tau nyiaj lawm tiag tiag sav, nws yaum tau neeg los nws tau nyiaj. Nws kuj mus coj tau ib tug los pib ib kaus sab xis ib tug los pib ib kaus sab laug, nws kuj tau 1000 npaj nkaus. Koj Ntxoov Vaj koj pab kaw, Ntxoov Yaj koj pab kaw koj lub mais thiab os. Nej kaw mais na, nej pab kaw mais thiab kuv zoo tham lus yom. Ces thaum uas nkawd ob tug ntawd nkawd ho coj tau ib leeg ib kaus sab xis sab laug los no ces tsam no yog koj thib los. Txawm nkawd coj los xwb no los yeej yog koj li neeg, yeej yog nkawd li neeg, yeej yog koj li neeg. Tiam sis no koj suav hais tias thaum koj tau ib kaus sab xis ib kaus sab laug nkawd tsis tau tau, thaum nkawd tau ib leeg ib kaus sab xis sab laug ntawm nkawd no ces koj tau ob kaus sab xis ob kaus sab laug lawm no na. Ces lub npaum li xam no lub tuam txhab no kuj yuav muab 2000 rau koj. Thaum nkawd ho tau ib leeg ob kaus sab xis sab laug no los nkawd kuj tau ib leeg 2000 thiab no na, kuv ntxiv rau nkawd na. Ces tsam no zaum no koj ne, tsam no koj muaj plaub kaus sab xis plaub kaus sab laug tuaj lawm, ces lub tuam txhab kuj yuav muab rau koj yog 4000. Ces nco ntsoov, thaum yus tau 1000 lawv tsis tau tau, thaum lawv tau ib leeg 1000 li yus, yus tau 2000. Thaum lawv tau 2000 li yus, yus tau 4000. Thaum lawv ho tau ib leeg 4000 li yus, yus kuj tau 8000 no na. Nyob hauv lub tuam txhab hauv no tsis txhais hais tias lawv ib kaus nkaus xwb koj thiaj tau nyiaj, tsis txhais li ntawd. Tsuas yog hais tias nyob rau tom koj sab laug tom no, nws ho muaj cov neeg yuav khoom, cov neeg coob coob lawm lawv yuav khoom es cov khoom uas lawv yuav ntawd cov diam puv tuaj na, cov diam puv tuaj muab cov diam ua ke los sis cov qab niam no puv muab sib koom ua ke muab sib vuaj ua ke tag nrho tau 3400 qhab niam nyob rau sab laug ntawm tus liab liab no qab nrad. Nyob tom sab xis tom no tus xiav xiav no no los lawv kuj yuav khoom thiab xwb, yuav khoom noj khoom haus khoom siv ib puas tsav yam tag nrho, lawv coob coob sawv daws khoom nyias yuav nyias xwb tab sis cov qhab niam no nws nce tuaj txog 3400 qhab niam li no thiab. Txhais tau hais tias sab xis muaj 3400 qhab niam, sab laug muaj 3400 qhab niam, tab sis 3400 PV sab xis, 3400 PV sab laug, koj tau ib kaus thiab no na, koj tau ib kaus sab xis ib kaus sab laug, qhov no nce tuaj rau koj ces koj yuav tau 1000 npaj nyiaj Thaib thiab no na. Lawv mas tsis tau tab sis mas koj tau no na, tsam no cov no lawv yuav khoom xwb tab sis cov qhab niam no puv txog li ntawd lawm ces yeej ua nyiaj tuaj rau koj no. Piv xam hais tias koj ho muaj 15 kaus sab xis, 15 kaus sab laug tuaj ntawm ib hnub ntawd no los koj kuj yuav tau 15,000 npaj no. Nej ntsia qhov piv txwv ntawm no, nej saib lub vas thij los sis yog cov hnub nyoog no yog ua nram kawg tuaj mus na. Hnub vas thij 8, hnub tim 8 lub 6 hli, nws muaj 15 kaus sab xis, 15 kaus sab laug, nws tau 15,000. Hnub tim 9 lub 6 hli muaj 15 kaus sab xis, 15 kaus sab laug, nws tau 15,000. Hnub tim 10 lub 6 hli tau 15,000, 11 tau 15,000, 12 tau 15,000, 13 nws kuj tau 15,000, hnub tim 14 nws tau 15,000. Es yog tias koj tau 15,000 li no txhua hnub ntawm 30 hnub ntawd, koj yuav tau nyiaj npaum li cas no na yog? Qhov no nej mam coj pes kham nuam li na. Qhov no sawv daws ua zoo saib zoo zoo no yog, qib ib ntawm no no yog peb suav peb cov kaus, cov neeg los piv kaus dai peb ntawm sab xis sab laug li puag ta kuv piav rau nej tus liab liab thiab tus xiav xiav nyob ntawm sab xis sab laug ntawm ob sab ntawd. Hnub twg nram lawv qab, nram qab uas ntawd suav txij ob tug uas puag ta kuv hais ntawd, tus liab thiab tus xiav ntawd nkawd nyob ob sab ntawd suav ua tus ib sab xis tus ib sab laug na. Tus ob tus peb tus plaub suav ntxiv mus kom mus txog rau 600 kaus sab xis, 600 kaus sab laug na, 600 kaus sab xis kaus sab laug os. Ces lub tuam txhab mam li muab koj teeb tsa kiag nyob mus rau, nce mus nyob rau qib no kiag, qib no hu tias, qib thib ib ntawm no hu tias qib manager. Qib manager ntawm no koj yog, lus Thaib lawv hu tias koj yog phuj cam kas faim kas tas las no yog. Koj yog tus saib xyuas ntawm txoj kev lag kev luam no na, koj yog tus saib xyuas ntawm koj txoj kev lag kev luam kiag lawm.